Hơdôm hrơi či găm anai lĕ amăng kual năm čar Quảng Ngãi hmâo ƀuh lu rơdêh blơi mơkai hyu pơtrơi. Yua kơ hrơi blơi ƀơi hma ber mơ̆ng 1000 truh kơ 2000 prăk 1 kg, yua anŭn mơnuih ngă hma rơgao kơ sĭ anet hlai. Hăng kơčăng kiăng lĕ pơra pơplih tui aset lu tơmŏ, bruă lĕ sĭ mơkai hlai anai lĕ ƀu hmâo tŭ yua đơi. Lấy được vườn là hơn 300 rồi. Dạ, nói chung mấy ngày đầu thì mình bón, còn được thì mình bón năm. Kâo sĭ tui rơbeh kơ hăm krah leh, blung hlâo lĕ, sĭ mơkai hăng nua 5000 prăk 1 kg. Samơ̆ aset mơnuih blơi, kâo lĕ pơtrŭn 4000 prăk 1 kg thŭn anai lĕ huăč rơngiă. Yua kơ bruă sĭ tơbiă mơkai thŭn hlâo adih lĕ mơ̆ mơ̆n rơhuah. Pơđĕp anŭn lĕ nua phơn pơđĭ yua anŭn bruă tuh blin kơ mơkai thŭn anai ber hloh. Bruă anai lĕ ngă kơ mơkai thŭn anai rơnuh hmâo 27 tấn 1 hecta ber hloh kơ thŭn hlâo adih. Hăng rơnuh hmâo ber samơ̆ tơlơi klă lĕ tiŏ tui kơnơ̆ng bruă pơtem pla hăng ber rơngiă kyâo pla. Tơdah hrup thŭn hlâo tar čar hmâo 740 hecta mơkai jing thŭn anai lĕ pla ƀu phrŏ. Về cây dưa hấu là do tính chất là thị trường biến động nhanh và biến động thất thường. Nên ngành nông nghiệp Nua hrơi blơi mơkai tơkai nao amăng anih sĭ tơbiă mơ̆ng kơnơ̆ng bruă đang hma lĕ pơthâo kơ ană plơi kiăng kơ pơkơjăp mơ̆ng bruă pơtem pla tơtlaih ôk ak pơtem pla lu mơ̆n ngă kơ bruă lĕ khun pơgăn sĭ mdrô. Tơmŏ tơlơi pơmĭn mơnuih ngă hma ƀuh lĕ tơlơi ƀu klă lĕ hơdôm anih mdrô sĭ tơbiă lĕ djơ̆ nua ƀu rơngiă bơyan hăng tơlơi lĕ tŭ ƀuh lĕ tơguan nao tơlơi dui hă ƀu dui. Tiŏ tui kơnơ̆ng bruă pơtem pla wer rơngiă kyâo pla Quảng Ngãi rơnuh 740 hecta mơkai dui pla amăng bơyan puih phang. Ră anai kơnơ̆ng kơ hmâo hrơi mă 275 hecta, jing lĕ tŭ mơda lĕ 500 hecta mơkai, rơnuh hmâo 16.800 tấn. Hăng tiăng mơ̆ng anŭn lĕ adai hơjan sĭ amăng lŏn ia lĕ tơnap lĕ tơ anai jai tơnap hloh.